Langa inenda yamba ulendo napeza Yesu mpulumutsi ulendo wakwaoko ofuna kutsala mutsale dziko lilosautsa nasiya tchimo langa inenda yamba ulendo napeza Yesu mpulumutsi ulendo wakwaoko ofuna kutsala mutsale dziko lilosautsa Moni mamwe watu Yesu Kristu ndikulanduleni mwachimwemwe lero tsiku lomaliza ndilotseka msonkhano wathu umene mutu wake takhala tunena kuti pulumuka ndi moyo wako, pulumuka ndi moyo wako. Digital Crusade ndithu msonkhano ochitika kudzera m'magetsi kuti inu pamenepo kuonera ndi kumvera ife tili kuno kugawana mawu a Mulungu zikomo ife nthawi yonse imene mwakhala mukutenga kumayipereka kumvera uthenga umene umayandira mauthenga osiyanasiyana, mafoni osiyanasiyana, ndithu anthu mamvera kuchokeranso malo osiyanasiyana dziko lino la Malawi. Mulungu wakumwamba akudalitseni pa nthawi yonse imene mwakhala mukutenga. Mwapadera ndingofotokoza kunena kuti ife ITC Ministries kapena kuti utumiki umene ntchito yake ndikungofalitsa mawu a Mulungu. Ndithu ife tidakhala pansi monga anthu okhulupirira, monga Khristu, tinaona kuti tilinawo udindo ofalitsa mawu a Mulungu ku dziko lapansi, ndipo tinachiona kuti tichite chimenechi mwapaderadera, titenge gawo lofalitsa uthenga umenewu wa Mulungu mwapaderadera. Ndiye tinakhala pansi ndikupanga utumiki umenewu umene timautchula kuti ITC Ministries. Umachedwa kuti ministries chifukwa ndi chiphakikizo cha mautumiki awiri, utumiki wa zachifundo komanso evangelism ministry kapena kuti utumiki ofalitsa mawu a Mulungu. Ndithu utumiki umenewu unapangidwa ndi banja limodzi, ndithu banja la Mponda monga ine kumene ndikuchokera ndine mwana wachitatu kumeneko. Titatha kutumikira dziko lapansi kudzera mabizinesi njira zosiyanasiyana, tinachionanso kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali tipereke mphamvu zathu, chuma chathu ku ntchito yofalitsa uthenga umene uthenga wabwino ku dziko lapansi. Ndipo ife tili pansi pa mpingo wa Seventh Day, ndiye tinachiona kuti ndi chinthu chabwino kuti tikhale nayo nthawi yapadera ndithu yogawana uthenga wabwino ndi dziko lapansi. Ndithu tikuthokozeni chifukwa nthawi yonse imene mwakhala mukutenga. Ndakamba izi chifukwa choti ndithu anthu ena amadabwa ndikumafunsa mafunso angapo kukhulupirira kuti mmene ndafotokozeramu zikumveka ndipo zikupereka chithunzithunzi kuti kodi chimene chimachitika ndi chani. Ndithu Yesu Kristu Mateyu chapter 28 anatipatsa ife Mkhristu wina aliyense wokhulupirira wina aliyense ali nawo udindo oti apite ku dziko lapansi akalalike uthenga wabwino. Ndipo chimodzi mwa zizindikiro chakutha kwa nthawi chakubwera kwa Yesu Kristu ndikunena kuti uthenga wabwino udzapite ku dziko lonse lapansi. Kuli zizindikiro zosiyanasiyana zakutha kwa nthawi, mitundu idzawirana, ana sadzamvera wabala, zonyansa zidzachituka ku dziko lapansi. Tikaliyang'ana lero dziko lapansi, ndithu anthu a dziko lapansi akuchita kuyankhula kumene kuoneka mwina titonena kuti akuchita mokhulupirika kukwaniritsa zizindikiro zimenezi. Onena kuti akhale amwano akukhala ati amwano, ochita zonyasa akuchita ndi zonyasa, ochita zoyipa akuchita ndi zoyipa. Ndithu dziko likukwaniritsa zizindikiro za masiku otsiriza. Ngati pali amene akhala ngati akubwerera mbuyo, ndife ana Mulungu ku ntchito yofalitsa uthenga ku dziko lapansi. Kotero ndithu si anthu a dziko lapansi amene atanyamuka kufalitsa uthenga wabwino dziko lapansi. Mulungu wakumwamba akuyembekezera kuti inu ndine tikwaniritse chochitika chimenechi, ndipo masiku amenewa takhalatu tikukwaniritsa chochitika chimenechi. Mulungu wakumwamba akudalitseni pokhala mbali imodzi ya chochitika chimenechi. Tsiku la lero pamene tikumaliza ndikutsekera Digital Crusade yathu imene inde msonkhano wathu umene wa pa TV pano pa mimbawa television, timaliza ndi kuyankha mafunso osiyanasiyana amene inu owonera ndi omvera munali nawo. Ena mayimba foni, ena mayimba SMS. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Zimalimbikitsa ndithu kunena kuti ndithu anthu zinthuzi akuonera ali nazo chidwi. Ndiye mu tsiku la lero tikhala tikuyankha mafunso amene inu
mumafunsa tisanapite kumeneko tingopereka mwina samari kapena kuti chifupikitso cha mauthenga amene tinali nawo ndithu Digital Crusade yathu imeneyi. Tumafika tsiku la lero takhala nawo maphunziro osiyanasiyana ndithu okwana 12. Ndi maphunziro amenewa tinaonera phunziro tsiku loyambirira limene timaona zonena kuti akadapangaso chani Yehova, akadapangaso chani Yehova, umene uthenga wathu umachokera ndithu pa Roma chapter 1 verse 18 pamene akunena kuti pakuti mkwiyo wa Mulungu ochokera kumwamba ubwera ku dziko lapansi, umagwa ku dziko lapansi chifukwa cha makhalidwe athu osalemekeza Mulungu wakumwamba, chifukwa chodziwikiratu kwa ife nchonera kuti kunja kuno kuli Mulungu, chifukwa Mulungu anazionetsera zinthu zimenezi kudzera muchilengedwe, ndipo timaona zinthu zingapo zimene zimasonyezadi kuti kunja kuno kuli Mulungu. Kotero mulandu umene anthu a dziko lapansi tili nawo osalemekeza Mulungu wakumwamba, osaopa Mulungu wakumwamba, osatsatira Mulungu wakumwamba, ndi mulandu umene ifeyo sitidzatha kukana, tidzatha kuthawa, chifukwa popanda mlaliki wina aliyense, popanda ngakhale Baibulo limene kungokhala munthu wa nzeru zake zimene zikuyenda bwinobwino zikugwira, tikhoza kuona ndi kuzindikira kuti kunja kuno kuli Mulungu. Ndipo tinaonadi kuti ndizoona kunja kuno kuli Mulungu, ndipo Mulungu amene tikuyenera kumvera ndi kumtsatira, ndipo Mulungu ameneyu anayika mbiri yake, anayika mawu ake, anayika zonse zimene amafuna kuti wasonyeza ife kuyambira kumambiriro kwa nthawi komanso kumapeto ndi kutsogolo kwathu kuti kuli chani, naziyika m'buku ili lopatulika limene timalitcha kuti Baibulo. Ndithu tinali nalo phunziro limenelo mu tsiku loyamba limenelo. Mu tsiku lachiwiri kuti day number 2 tinali nawo uthenga umene timanena kuti mwayi wa chipulumutso waperekedwa, mwayi wa chipulumutso waperekedwa. Titatha kuona kuti Mulungu wakumwamba analenga dziko lapansi, dziko lokongola, ndipo china chilichonse chinali bwino, zonse zinali bwino. Ife ndikumabadwa masiku ano amakono ndikupeza kuti zinthu ndi zoyipa ndi zonyasa. Chinachitika ndi chani? Ndithu tinapeza kuti Mulungu anapanga zonse zabwinobwino, koma mkati mwa ndime zinthu zinafika posokonekera pamene Mulungu atalenga zonse, namuyika munthu m'munda wa Edeni ausamalira, ayang'anire, nampatsa lamulo usadye chipatso cha pakati pa mtengo wa munda chakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. Munthu anasankha kuchita mosemphana ndi Mulungu wakumwamba, ndipo chochitika ichi chinali tchimo. Ndipo timaona Paulo akunena kwa Roma unena kuti mphoto yake ya tchimo ndi imfa. Kotero kuchimwa umene anachimwa Adamu ndi Eva munda wa Edeni pakusamvera Mulungu wakumwamba kunapanga kuti mphamvu ya tchimo kapena kuti mphamvu ya imfa ibwere pa anthu onse, ndipo imfa imeneyi inagwera anthu onse kuphatikiziranso amene sanachimwa m'machimwidwe amene anachimwa Adamu. Kotero ife kuti tonse tinachokera mwa Adamu, mphamvu ya imfa imeneyi kapena kuti lamulo la imfa imeneyi linabwera pa munthu wina aliyense. Ndipo pamene munthu anachimwa, Mulungu samasintha ndipo sangasinthe. Pamene ananena kuti udzafa, ndithu kunali kukayembekezera kuti akachoka munda muja akhala moyo wawo wovutika, adzadya thukuta lawo, kenako adzamwalira zonse ndikuthera pompo. Koma timaona kuti Yohane chapter 3 verse 16 Mulungu anakonda dziko lapansi, sanakonde, sanavomere, sanakondwetsere nazo kuti munthu akafe ndi kusapezekanso mu chilengedwe chake. Kotero anamanga tothekera kunena kuti mulandu ndi ngongole imene inu ndine tinali nayo yoti tife imeneyi itachotsedwe. Chinachitika ndi chani? Mulungu analolera kumutenga mwana wake Yesu Khristu adzajoyine gulu la anthu, adzakhale munthu, adzakhale mmodzi wa inu ndine. Kotero kupezeka kwa Yesu Khristu pakati pathu kunapangitsa kuti pakati pa anthu ochimwa ndi oti akaphedwa ndi oti akaonongedwe pali munthu mmodzi amene ali chilengedwe cha uchimo, ali chikhalidwe cha uchimo, ndipo imfa ikupanga ulamuliro pa iye kuti munthuyu afe. Komano munthuyu sanachimwe, sanachite tchimo lina lililonse. Pa chifukwa chimenecho chilamulo chimayenera chionetse kuti imfa ya munthu amene wosalakwayo tchimo lake ndiliti. Apatu ndi pamene tinapeza kuona kuti ndi pamene uchimo wa inu ndi wa ine unaonetseredwa kuti uchimo wake ndi ukhala wanthu awo. Pakufa kwa Yesu Khristu tinaomboledwa, sitikuyeneranso kufa. Chimene chatsala ndi chani? Tibwerere kwa Mulungu wakumwamba, tikayendenso naye, tikakhalenso naye monga Atate wathu. Ndiye mtsiku lachiwiri limeneli timaona akunena kuti ndithu sitikuyembekezeranso imfa ayi, sitidzadya thukuta lathu kufika titabwerera kufumbi ayi. Chiyembekezo chilipo, Yesu Khristu anatifera, ngongole inalipidwa, mwayi wa chipulumutso waperekedwa. Tikuyenera kukhulupirira zimenezi ndi kutsatira. Ndiye titachoka pamenepo tinapeza ndikuona kuti dziko lapansi linachimwa ndi nyasa, nisankha kuyenda mayendedwe ake amene ali osemphana ndi osiyana ndi zimene Mulungu wakumwamba amanena. Pa chifukwa ichi
panabwera chinthu chimene chimatchedwa kuti chifuniro cha Mulungu, kapena kuti chifuniro cha Mulungu, zimene Mulungu wakumwamba amafuna. Dziko lapansi litachimwa lisankha kuyenda lokha ndi kukhala lokha, Mulungu wakumwamba anabwera kudzapanga introduce zimene Mulungu wakumwambayo amafuna. Izi ndi zimene zimatchedwa kuti chifuniro cha Mulungu. Kunja kuno dziko lapansi kuli chifuniro cha Satana njerekezi, zimene Satana njerekezi amafuna inu ndine kuti tipange tidzikhala mu zimenezo. Komanso kuli chifuniro cha munthu, zimene inu ndine monga anthu patokha timakhumba titachita. Ndiye kuli chifuniro cha Mulungu. Izi ndi zimene Mulungu wakumwamba amafuna. Ndiye zifuniro zimenezi tinazigawa magawo 5. Ndithu munthu amene wavomera unena kuti mwayi wa chipulumutso umenewu ine ndikufuna kulowa umenewu, chifukwa Yohane chapter 3 verse 16 sakupereka garantii yonena kuti poti Yesu Khristu anafa pa mtanda wina aliyense akukalowa kumwamba. Ayi, inonso ndi umboni kumapeto kwa zonsezi. Ngakhale Yesu Khristu anafa, ena ndithu adzapita ku gehena ndithu, koma Yesu atatani anafa pa mtanda. Ngakhale kuli chisomo, ena adzapita ku gehena ndithu, ngakhale kuli chisomo. Tanthauza kuti kufa kwa Yesu pa mtanda anangotsegula njira ya chipulumutso, chifukwa sikukanathekanso kuti munthu apulumutsidwe. Anali ndi ngongole, anali ndi chilamulo cha imfa pamutu pake kuti akuyenera kufa. Pa chifukwa chimenecho Yesu Khristu anatiwombola. Atatiwombolano tikuyenera kubwerera kwa Mulungu, tikuyenera kubwerera mu Edeni. Komano sitinafike ku Edeni, sinafike kumwamba, tikanakhala mu dziko lino lapansi limene tikukhala ngati alendo. Ndiye chikhalidwe chathu, zochitika zathu zikuyenera zisakhalenso za dziko lapansi, zisafananenso za dziko lapansi, zikhale monga mmene Mulungu wakumwamba akufunira. Ndiye chifuniro chimenechi tinazigawa ndithu magawo asanu, kapena kuti magawo 5. Ndiye tinali nalo pa tsiku lachitatu limene timaona kuti ndi chifuniro cha Mulungu kuti tikhale anthu akhalidwe labwino. Ndi chifuniro cha Mulungu kuti tikhale anthu akhalidwe labwino. Khalidwe labwino ndi chani? Khalidwe labwino ndi mmene munthu angayime apo inu ndikumufotokoza akulawa ndi achifundo, akulawa ndi achikondi, akulawa ndi achisoni, akulawa ndothandiza nzawo, akulawa ndi abwino. Anthu akakhala pa dziko lapansi akamationa ifeyo adzilimva kukoma, adzimva nafe bwino. Ife ndife mchere wa dziko lapansi, ife ndife kuunika kwa dziko lapansi. Dziko lapansi ife tikakhalapo anthu adzikondwera, anthu adzikhala ndi chiyembekezo kuti pano pachitika za nzeru, pano pachitika za chilungamo, pano sipakhala chinyengo china chilichonse. Dziko lidziona ndi kumva kuona kuti awa ndi anthu akhalidwe labwino. Ndithu ndi chifuniro cha Mulungu kuti ife tikhale anthu akhalidwe labwino. Timaonanso mu tsiku lake lotsatira lake namba 4 kunena kuti ndi chifuniro cha Mulungu kuti ife tikhale anthu achipembedzo, tikhale anthu achipembedzo. Ndithu chipembedzo chikamalalikidwa kuphunzitsidwa sikuti ndi zinthu zimene anthu anangokonda kuzifuna. Ayi, ndi chifuniro cha Mulungu ndithu kuti ife tikhale anthu achipembedzo. Ndiye tinali gawana kuti kodi tikati kukhala anthu achipembedzo ndi chani, mmene timaona kuti tikuyenera tizisonkhana ndi anzathu, tikhale anthu amene tili pansi pa mpingo wina wake kapena utumiki wina wake, tidzisonkhana ndi anzathu. Ndi chifuniro cha Mulungu ndithu tidzibwenza chachikhumi chimene chimayendetsera utumiki wina wonse wa Mulungu wakumwamba. Ndi chifuniro cha Mulungu ndithu tibwere nazo zopereka ku nyumba yake ya Mulungu kuti kusasowe kanthu. Ndi chifuniro chake cha Mulungu. China chilichonse chokhudza chipembedzo Mulungu anatipatsa ife kuti ifeyo tikhale muzimenezo. Ndi chifuniro chake cha Mulungu ndithu tikuyenera kuzikwaniritsa zimenezo, kuthangata ntchito zochitika pa chalichi, kuthangata misonkhano yosiyanasiyana. Ndithu ndi chifuniro chake cha Mulungu. Mu tsiku lotsatiralo, tsiku la namba 5, tinali uthenga umene timanena kuti ndi chifuniro cha Mulungu kuti tisamalitse pa nkhani za zinthu zodetsedwa, tisamalitse pa nkhani za zinthu zodetsedwa. Dziko lapansi mmene Mulungu analilenga linali lonse bwinobwino, china chilichonse chinali chabwino. Koma dziko lapansi litachimwa, zinthu zinasintha, ndipo zinthu zina zinapezeka kuti ndi zodetsedwa, kapena kuti mu njira ina Mulungu akaziona amazipanga consider kuti ndi zanyasi. Ndipo zinthu zimenezo Mulungu wakumwamba kwa mitundu, anthu a dziko lapansi, anthu otayika, alibe nazo ntchito kwenikweni. Koma kwa ana ake, anthu amene asankha kubwera kwa Iye, amene maso ake nthawi zonse amakhala pa Iye, ndipo makutu ake amamvetsera Mulungu wakumwamba. Tikamapanga zinazi, tikamachita zinazi, amaona kuti iyayi izi ndi zanyasi, izi ndi zaumve, izi ndi zodetsedwa, ndipo monga anthu anga, ana anga sakuyenera kuchita nawo. Ndiye timaona zimene Mulungu wakumwamba akakhala
amaziona kuti ndi zodetsedwa ndi zanyasi, timaona za nyama zakudya komanso makhalidwe ndi machitidwe osiyanasiyana amene Mulungu wakumwamba amaona kuti ndi achani, ndi anyasi. Analipo ena amene amatha kunena kuti iye ayitu za nkhani yodetsedwa kapena zinthu zosadetsedwa zimene zija ndi zakalekale, zimene zija zinthu zodetsedwa zimayimira ana a Israeli, ndipo zinthu zodetsedwa zimayimira mitundu, ndipo zinthu zodetsedwa zimayimira ana a Israeli. Komatu ndikukayika ngati chingakhale chilungamo chifukwa nkhani ya zinthu zodetsedwa ndi zinthu zosadetsedwa sikuyambira pa nthawi ya ana a Israeli, ikuyambira mu nthawi ngakhale ya Nowa, imene Nowa ankalowetsa zinthu mchingalawa. Mulungu wakumwamba anamuza Nowa kunena kuti nyama zonse zodetsedwa zilowe mmene mumu ziwiri, yayimuna ndi yayikazi. Nyama zosadetsedwa zilowe mapeya 77 chifukwa zikuyenera zakalepo zambiri chifukwa ndi zimene m'macho. Tanthauza kuti kusiyanitsa ndi kuona kuti izi zodetsedwa ndi zosadetsedwa zikuyambira pachiyambi chomwe ku Genesis ndithu ngakhale mu nthawi ya Nowa. Mulungu wakumwamba amadziwa kuti izi zodetsedwa izinso zosadetsedwa. Ndiye timakambirana mphunziro limene kunena kuti ife monga ana Mulungu amene tasankha kuyenda ndi Mulungu wakumwamba anakazionabe zinthu zina kuti nzanyasi. Malamulo amene anapatsa ana Israeli, izi nzoyipa, izi nzanyasi, izi zodetsedwa, anakayimabe mpakana lero lino. Kotero inu ndine tikuyenera kutsatidwa. Ndithu nkhani imeneyi inavuta, munabwera mafunso ambirimbiri, koma ndithu Mulungu wakumwamba akakhala amazionabe zinthu zina kuti nzanyasi. Inu tangoganizirani mutampeza mwana wanu wang'ono ndithu wanyamula buluza kuyika mkama, mumapha bwanji? Mumamusiya apitirize kudya? Mumapita atu mumakamulitsa. Mutampeza mwana wanu wang'ono wangotola tule wayika mkama, mumapha bwanji mkati mwanu? Mumamva nyasi. Nyasi ngati imeneyo ndi imenenso Mulungu wakumwamba amamva. Ndi chifukwa chake anawawuza ana Israeli kuti zinazi musamadye, zinazi musamapange nawo, ndi zinthu zodetsedwa. Tinali nalonso phunziro lopambana limene timaona kunena kuti tikhale anthu olungama. Tikamati kukhala anthu olungama ndiye timafotokoza kuti kodi ndi chani. Kukhala anthu olungama ndi kukhala muchikhalidwe chimene Mulungu wakumwamba akufuna, ndi kukhala muchikhalidwe chosunga malamulo a Mulungu. Ndiye tinapeza ndikuona kuti akamati kulungama definition yake kapena kuti tanthauzo lake ndi kukhala muchikhalidwe cha malamulo a Mulungu, more especially malamulo 10 a Mulungu amenenso adzagwiritsidwe ntchito pakuweruza dziko lino lapansi. Kotero Mulungu wakumwamba akamadza weruza dziko lapansi adzagwiritsa ntchito ndithu malamulo 10 amenewa. Ndiye tinafotokoza kufunika ndi kuya kwa malamulo 10 amenewa kuti ndithu pamene Mulungu wakumwamba ankalenga zinthu pa dziko lapansi ankangoyankhula kukhale chakuti. Itafika nthawi yolenga munthu anatsika Mulungu yekha ndikugwira ndi manja ake kumulenga munthu, kumupanga munthu. Ndithu kusonyeza kupambana ndi upaderadera wa ndani wa munthu. Anakatha Mulungu kungoyankhula kunena kuti kukhale munthu anakakhalapo, koma kusonyeza upaderadera wa munthu Mulungu anabwera kudzamulenga munthu, kudzamugwira ndi manja ake. Ndipo munthu amene adachimwa sizinakhale ngati nyama zina zonse kunena kuti nyama yachimwa kapena zakachani. Anatumiza mwana wake yekhayo kudzamufera. Munthu si chinthu chamtengo wapafupi, ndi chinthu chamtengo wapatali, highly valued by God. Chifukwa chake anampanga so treat kalengedwe kake mwapaderadera kugwira ndi manja. Chimodzimodzinso mukapita ku chilamulo cha Mulungu mukapeza kuti panali malamulo amene Mulungu wakumwamba ankangoyankhula ndi Mose ndikwamuza kudzilemba m'buku, mayankhula ndi Mose kudzilemba m'buku. Itakwana nthawi yopereka malamulo 10 Mulungu anatsika yekha Mulungu wakumwamba kwayitana ana Israeli ndidzayankhula wokha adzizamva. Ndipo Mulungu analemba ndi chala chake yekha kumazolokota pamwala kusonyeza kupambana kwa document imene. Kotero ndithu chiyero cha ino ndi chiyero cha ine sichikuyenera kuti chizisempa pa malamulo 10. Ndithu tinali nalo phunziro limene manena kuti chifundo cha Mulungu ndithu kuti tikhale olungama. Ndipo tikamati olungama ndi kukhala malingana ndi mawu a Mulungu, more especially kapena kuti kwenikweninso kukhala mmoyo osunga malamulo 10 a Mulungu wakumwamba. Mwina kumanena kuti kusunga malamulo kusunga kumutse munthu, anthu anapulumutsidwa mwachisomo. Ndithu Mulungu wakumwamba ana Israeli adafuula kwa Mulungu wakumwamba kuti tili mungapolo mbwere mudzatitulutse. Ana Israeli palibe chimene anachita kuti Mulungu wakumwamba akatsike ndi kumutuma Mose kuti akapulumutseyo. Mulungu wakumwamba anamva mwachisomo chake, anamva mwazifundo zake, ndipo anatsika mwazifundo zake, ndipo anakumana ndi Mose mwachisomo chake, ndipo anamtuma Mose
kupita kukatulutsa ana a Israeli, ndipo ana a Israeli anatulutsa ndi mkono wamphamvu mwapaderadera in a very miraculous way, anatulutsa mu dziko la ukapolo limene ndi dziko la Igupto. Ndipo anatulutsa mu dziko la Igupto limeneli anabwereranso pa phiri la Sinai. Apa ndi pamene Mulungu wakumwamba ankapatsano malamulo 10. Zikutanthauza kuti ndithu chipulumutso ndikupulumukadi mwachisomo, palibe chimene ndine tingachite chonena kuti tingapulumutsidwe. Zonse ndi zaulere, zonse zopatsidwa mwachisomo. Pa phiri la Sinai apa pamene pankaperekedwa malamulo 10 ndi pa phiri pomwepa pamene Mose anakumana ndi Mulungu wakumwamba. Ikanakhala yonena kuti tisunge malamulo kuti tipulumutsidwe, Mulungu wakumwamba anakumana ndi Mose pa phiri la Sinai pa chitsamba choyaka chija, anakayamba ampatsa malamulo 10 kumuwuza kuti malamulo 10 ndi awa. Ndamva ana Israeli akufuna kuti ndidzapulumutse, komano ineyo ndimapulumutsa anthu olungama, ndimapulumutsa anthu oyera, kotero malamulo ndi awa ukapatse. Akakwanitsa kusunga malamulo amenewo ndibwera ndidzapulumutse. Ayi, Mulungu wakumwamba sanatero. Anayamba wanyamuka mwaulere, mwachifundo, mwazisomo kukapulumutsa ana a Israeli. Atafika nokuti afika m'manja mwake ndi amfulu, ndi anthu a Mulungu tsopano, ndi pamene Mulungu wakumwamba ankapatsano malamulo kuti takulandirani, ndinu anthu anga, ndakupulumutsani mwachisomo ndi mwachifundo, palibe chimene mwachitapo. You don't deserve it, simukuyenera chimenecho. Komano tsopano monga anthu anga ndikuwuzeni makhalidwe a anthu amene ine ndimafuna ndi awa ndi awa ndi awa. Kotero chilamulo sichikubwera kwa ife kuti chitipulumutse, chikubwera kwa ife chifukwa choti tapulumuka ndipo tiyamba kukhala ana a Mulungu. Ndipo monga ana a Mulungu amakhala mosiyana ndi dziko lapansi, amakhala malingana ndi imene Mulungu wakumwamba akufunira. Ndithu menelo linena phunziro limenelo lonena kuti tikhale olungama. Ndipo malamulo 10 amene tinapeza kuti ngati pa malamulo 10 posepa ngati pali lamulo limene limavuta kwambiri ku dziko lapansi ndi lamulo namba 4 limene limakamba za Sabata. Ndiye tinali nalo phunziro lapaderadera limene timangokamba za Sabata la Yehova, limene linali tsiku ndithu tsiku la namba 7 limene timakambirana za Sabata la Yehova. Ndiye timaliona kuti kodi Sabata linambira kuti, Sabata linayenda bwanji, Sabata lingalisunge bwanji, nanga ndi ziti zimene zizololedwa kuchita tsiku la Sabata, nanga ndi ziti zosaloledwa kuchita tsiku la Sabata. Ndithu nthawi zambiri anthu timanena kuti lamulo limeneli lilipo, komano lamulo limeneli ndi la Yuda, koma ndithu tinapeza kuona kunena kuti ayi, lamulo limeneli linaperekedwa kwa Ayuda osati monga Ayuda, koma kwa Ayuda monga anthu a Mulungu. Kotero ndine ngati tasankha kukhala anthu a Mulungu, lamulo limeneli likubweranso kwa ife monga mmene Petro akunenera, monga mmene Paulo akunenera ku Hebrew chapter 4 kunena kuti kotero utsalira mpumulo wa Sabata kwa anthu a Mulungu, kwa anthu a Mulungu. Tanthauza kuti anthu amene akupatsidwa lamulo onena kuti asunge Sabata si anthu amene ali kudzigololo, si anthu amene ali kokupha, si anthu amene ali fiti, ndi anthu amene atembenuka kale mtima ndipo akudziwika monga anthu a Mulungu. Sabata lamulo la Sabata siluperekedwa dziko lapansi, koma kwa anthu amene atembenuka mtima kuti afuna atsatire Mulungu. Akunena momveka bwino Paulo kunena kuti ndithu kotero utsalira mpumulo wa Sabata kwa anthu a Mulungu. Munthu ina aliyense amene amayima nanena ndi munthu wa Mulungu akamve mawu a Paulo onena kuti utsalira mpumulo wa Sabata kwa anthu a Mulungu. Ena kumanena kuti kupumula kumene akunena apa kuti ndikopumula kumene timapumula mwa Yesu, chifukwa tikafika mwa Yesu timakhala kuti tapumula. Ayi, mvetseni, Paulo akunena kuti ukutsalira mpumulo wa Sabata kwa anthu amene ali a Mulungu, kwa anthu amene ali a Yesu kale. Munjira ina ngati kufika mwa Yesu kuli kupumula mpumulo wa Sabata, ndiye kuti Paulo akuonjezeranso Sabata lina kuti Sabata limenelo lopumula mwa Yesu la mzimu lolili apo ukutsalira mpumulo wina wa Sabata. Paulo akupitiriza kuti tiyeni tichite changu kulowa muchani mu mpumulo. Kutanthauza kuti munthu oyera, munthu olungama, munthu amene ali mwa Yesu amakhala nayo nthawi imene amalowa mu mpumulo, ndipo amakhala nayo nthawi imene amatuluka mu mpumulo. Kutanthauza kuti Sabata limene akulitchula Paulo kwa Hebrew chapter 4 ndi limene munthu olungama, munthu wa Mulungu amalowa ndi kutulukamo. Pamene Sabata ili la mpumulo limene timalitchula kuti la muzimu limene limapezeka mwa Yesu ndi limene timalowa kamodzi, ndipo masiku onse timakhala mu mpumulo umenewo. Ndipo Paulo akupitiriza kunena kuti mpumulo uwu ukufanana ndi umene Mulungu wakumwamba anachita pakupumula ku zintchito zake. Mulungu wakumwamba sanachimwe, Mulungu wakumwamba
yehova sanabe mulungu wakumwamba, sanaphe mulungu wakumwamba, sanachite tchimo lina lililonse limene iyeyo anapumula monga mwakupumula. Ngati pali ntchito imene timayidziwa kuti mulungu anayigwira napumula ndi ya ku Genesis yolenga chilengedwe, tanthauza kuti ndithu Paulo akukamba momveka bwino kuti mpumulo umene kunenedwa pawo ndi ofanana ndi umene mulungu anachita mu buku la Genesis pakupumula ku ntchito zake zimene anagwira, ndipo tikalitsata ndi sabata la kupumula ku zintchito za munthu. Kotero lamulo namba 4 pa malamulo 10 a mulungu likanayimabe mpaka na lero lino, ndipo likanatsalirabe kwa anthu onse Yehova amene ayitanira pa dzina la Mulungu. Ndipo tinali kumuona Yesu Khristu akuwauza ophunzira ake kunena kuti pempherani, Mateyu chapter 24, pempherani kunena kuti kuthawa kwanu kusadzakhale nthawi yozizira ngakhale pa tsiku la Sabata. Kutanthauza kuti Yesu Khristu anadziwa kuti ndilipo ku dziko kuno, ndifa ndimwalira ndiuka ndipita kumwamba, koma kutsogoloko anthu adzakhala akusungabe inde Sabata. Ngana kabuti Sabata litha Yesu Khristu amachoka sanakalitchulanso ngati chinthu chodzachitika mtsogolo kuti anthu achipemphere. Yesu Khristu anaona kuti okhulupirira ake adzasungabe Sabata ngakhale iyeyo atapita. Ndipo Luka patapita nthawi Yesu Khristu atafa nauka nakwera kumwamba, pakulemba za zochitika zimene zinachitika, pakufotokoza pakukamba ngati ripoti, anafotokoza momveka bwino kunena kuti ndipo anthu amene anakayika manda a Yesu anakamuyika Yesu Khristu tsiku lachisanu ndi chimodzi, ndipo pa tsiku lachisanu ndi chiwiri, tsiku la Sabata, anapumula monga mwalamulo. Tanthauza kuti ophunzira Yesu Khristu kupumula kumene anapumula pa tsiku lapakati lija Yesu Khristu ali m'manda anapumula monga mwalamulo. Tanthauza kuti amadziwa abe ndi kuzindikira ngakhale taphunzitsidwa ndi Yesu, ngakhale tayenda ndi Yesu, tapeza ndi kuona kuti Sabata likanalipobe. Ndiye ngakhale Yesu Khristu anafa, iwo nakhala nacho chinakolako choti akapake mtembo wa Yesu, kapena kuti akapake mtembo wa Yesu uja ma spices osiyanasiyana, kapena kuti mafuta osiyanasiyana opanga imbamu ndi zina zotero. Tsiku la Sabata litakwana anapumula monga mwachani, monga mwalamulo. Pakukayika manda a Yesu, maliro a Yesu anakayika, ndipo tsiku loyambirira sanu mamawa ananyamuka kupita kumanda wa Yesu. Chifukwa chake anayilawirira mamawa kupita kumene kuchifukwa chonena kuti tsiku ilili lapambuyo pa Sunday limene linali Sabata anapumula monga mwalamulo. Koma ndithu chokhumba chawo chonena kuti zikanakhala kuti ndi masiku ena onse tsiku lotsatirali akanatha kunyamuka kupita kumene kuja kukamudzoza Yesu mtembo wake. Koma ndithu anamangika nanena kuti iyayi leloli ndi tsiku lopambana, leloli ndi tsiku la Sabata, tikuyenera tipumule mwalamulo. Likangotha tipita tikatani tikayike. Lero ndithu ophunzira a Yesu Khristu anadziwa ndi kuzindikira kuti iyayi Sabata la Yehova likanalipo. Ndithu timaona chinthu chimene chonena kuti iyayi Sabata la Yehova likanalipo, ndipo tikuyenera kulisunga. Ndipo ndi tsiku limodzi, ndipo tsiku limeneli si la mpingo wina wake, tsiku limeneli si la munthu, tsiku limeneli si la gulu la anthu, ndi tsiku la Yehova. Anayika yekha Yehova, nalidalitsa, nalipatula, naliyeretsa, ndipo sanachite machitidwe yawo ndi tsiku lina lililonse. Chifukwa chimenecho inu ndi ine monga anthu a Mulungu tinayenera kudziwa ndi kuzindikira kuti malamulo 10 aja ndithu akanalipobe mpaka na lero seti yonse ya nthunthu 10. Ndithu Mulungu wakumwamba ikanakhala kuti lamulo la Sabata ili ndi la temporary longembekezera, kunali malamulo ena a permanent amene anadutsabe ngakhale Yesu Khristu atafa. Nkhani ya chachikumi tikanayikamba mpaka na lero munthu amene wapereka chachikumi sinathe pamene Yesu Khristu anafa. Likanakhala kuti lamulo la Sabata ndi la temporary, akanatha kudutsa limene kubika kula chachikumi kuti malamulo sewa akhale ndithu achani a permanent. Setting iyi kabangidwe aka kadzilipatsa ife kuona kufunikira kwina kwa presentation imene Mulungu akupanga. Malamulo onse 10 ndi ofanana mu mphamvu ndi muchina chilichonse. Munthu amene apanga chigololo amakamugenda ndi miyala mpaka kufa, munthu amene wasa Sabata amakamugendanso ndi miyala mpaka kufa, kusonyeza ndithu kufanana kwa mphamvu ya malamulo amene. Kotero ndithu ndine monga na Mulungu tinayenera kumvera Mulungu wakumwamba pakusunga ngakhale lamulo limene la namba 4 limene manena kuti udzikumbukira tsiku lachisanu ndi chiwiri kuti ndilo Sabata la Yehova Mulungu wako. Ndi tinali nalonso phunziro limene timakamba pa tsiku la namba 8 kapena kuti chinali chifuniro cha namba 5 chimene manena kuti kukhulupirira Yesu, pamene timaona kuti ndi chifuniro cha Mulungu wakumwamba kuti ife anthu apa dziko lapansi tikhulupirire Yesu Khristu.
kukhulupirira Yesu Kristu ku masiku ano kumakhala kophweka ndipo pepuka chifukwa kuti Yesuyu anabwera kokonza kale ali mombolo kale ali mpulumutsi kale koma masiku ake ndi oyambirira Yesu Kristu kunali kovuta chifukwa anthu anamudziwa ndi kumuona Yesu Kristu monga munthu kotero monga munthu mmene anamudziwa iwo amene akhulupirira kuti munthu uja mwana wa Mariya ndi Yosefe si mwana wa Mariya ndi Yosefe chabe ndi mpulumutsi Mesiya olonjezedwayo mombolo wa dziko lonse lapansi ndi mwana wa Mulungu ndi amene anapanga chilengedwe chonsechi. Ndithu tinakuphunzira muphunziro limene tinali nalo pa tsiku la namba 8 mene kuti ndithu chipulumutso chathu chipulumutso cha dziko lonse lapansi chikuyambira pakukhulupirira Yesu Kristu. Popanda kukhulupirira Yesu Kristu monga mene Baibulo linenera ndithu palibe chipulumutso china chilichonse. Yesu Kristu anawuza Ayuda kuti ngati simukhulupirira kuti ine ndine mudzafa m'machimo anu. Ndithu kulibe chipulumutso pakusakhulupirira Yesu Kristu. Mulandu umene tinaupalamula munda wa Edeni unalipiridwa pa imfa ya Yesu Kristu ndipo condition ya chipulumutso cha inu ndi ine ikuyambira pakukhulupirira ndi kulemekeza Yesu Kristu amene koma onse amene anyozera ndithu asayembekezere chipulumutso china chilichonse malingana ndithu nkuyankhula kwa Yesu Kristu m'buku lopatulika. Ndiye ndithu tinalikuona zifuno za Mulungu zimene kuyambira namba 5 kuyambira namba 1 mpaka na namba 5. Ndithu chikhristu khalidwe la munthu amene wasankha kuyenda ndi Mulungu ndilosiyana ndi anthu a dziko lapansi ndipo likupangidwa define ndi malamulo ndi zonena za Mulungu wakumwamba. Yesu Kristu anawuza ophunzira ake pitani dziko lonse lapansi mukaphunzitse iwo and teach them to observe all things. Mukaphunzitse iwo ndi kuwauza iwo atsatire zinthu zonse zimene ndakuphunzitsa. Nthandaza kuti ndithu chikhristu chili ndi zinthu zopanga observe and you can't observe where there is no law and regulations. Ndithu Yesu Kristu anali kudziwa kuti pali chikhulupiriro choti akaphunzitse anthu ndiponso pali chilamulo chonena kuti akatani akaphunzitse anthu. Ndithu chipulumutso chikhristu mawu a Mulungu anthu a Mulungu ana a Mulungu ali ndi makhalidwe awiri amene wawa kusunga chilamulo cha Mulungu kusunga mawu a Mulungu komanso kukhulupirira Yesu Kristu. Chivumbulutso 14:12 akuti pano pali chipiriro cha anthu oyera mtima iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Kristu Yesu. Ndithu pakufotokoza pakuvumbulutsa khalidwe la anthu a Mulungu khalidwe la anthu oyera mtima likukambidwa mu zinthu ziwiri zimene zikunena kuti anthu oyera mtima anthu okhulupirira anthu a Mulungu ali ndi makhalidwe osunga malamulo a Mulungu komanso ali ndi umboni wa Kristu Yesu. Ndithu mu zinthu 5 zimenezi tinali kuphunzira chifuniro cha Mulungu chimene Mulungu wakumwamba akuyembekeza inu ndi ine kuti tikakhalemo m'masiku anotsiriza pamene nthawi yatsala pang'ono kuti Yesu Kristu aonekere m'mitambo. Ndiye tinali nalo tsiku la namba 9 limene timakamba zonena kuti tulukani mmenemo pamene timaona kuti ndithu Yesu Kristu sagwirizana savomereza ndi maganizo ena aliwonse anthu chiphunzitso china chilichonse cha anthu chiphunzitso china chilichonse cha Satana chiphunzitso china chilichonse cha ziwanda chimene chimapezeka mu Chikhristu chimene chimapezeka mu mpingo wake. Kunja kuno kuli zikhulupiriro zochitika zosiyanasiyana zimene mawu a Mulungu mulibemo ndipo Yesu Kristu ananena bwino kwa ophunzira ake ndi Ayuda ndi alimi ndi Afarisi kuti mbewu ina iliyonse imene Atate wanga sanayidzala ndidzayizula. Chinthu china chilichonse chimene Mulungu sanachiyika mu chipembedzo chake chikuyenera kuchokamo ndipo ndi udindo wa inu ndi ine kuyang'anitsitsa mayendedwe athu umene tikuyendera. China chilichonse tichiyeze pa mawu a Mulungu ngati zisali choncho inu ndi ine ndi udindo wathu tichotse zinthu zimenezo ndipo inu ndi ine ndi udindo wathu tisakhale mu zinthu zimenezo. Zilipo zinthu zambiri zimene tinakatha kugawana mu chochitika chimenechi kuti tituluke mu zina zonse zimene zisali zogwirizana ndi mawu a Mulungu. Koma mu chochitika ichi tinangokusankhapo chinthu chimodzi chimene timaona za nkhani yonena kuti Gahena adzayaka mpaka kalekale. Gahena adzayaka mpaka kalekale. Ndithu tinapeza ndikuona kuti nkhani yonena kuti kunja kuno kudzakhala Gahena ndipo Gahena yadzaka kalekale ndipo Gahenayo alipo adzayaka mpaka kalekale. Tinapeza kuti nkhani zimenezi sizoona ndipo tinali kuona malemba kunena kuti timvetsetse za nkhani ya Gahena kapena kuti timvetsetse za chilango ndi chiweruzo cha anthu ochimwa kumapeto. Tiyeni tiyambire nkhani imeneyi kumambiriro kuti tikapeze kuti chinachitika ndi chani kuti tizibwera ndi nkhani ya Gahena. Ndiye tinapita ku buku la chiyambira china chilichonse ku buku la Genesis chapter 6
umene anthu anachimwa nafika ponyansa kwambiri ndipo mulungu wakumwamba anena kuti sindidzalembananso ndi munthu mpaka kalekale poti iyenso munthuyo ndi wanthupi la nyama chimene ndikachite ndimupha ndimuwononga ndipo zintchito zake zonse zithera pompo zondisowetsa mtendere zonse sizipezekaponso chifukwa akhala kuti wafa. Ndiye tikumuona mulungu wakumwamba anawononga dziko la nthawi ya Nowa ndi madzi, anthu onse anafa, nyama zonse zinafa, zonse zinawonongeka. Ndiye Nowa adatuluka mchombo mulungu wakumwamba anamuwuza kuti musadandaule sindidzawononganso dziko ndi yani ndi madzi chifukwa anthu anali ndi nkhawa kunena kuti ndiye kuti izizi zomabwera flood dziko lonse lapansi zidzichitika koma mulungu ananena kuti iye ayi sindidzawononganso dziko ndi madzi ndipo sindikungoyankhula ndikulonjeza ndipo ndikuyika chizindikiro chautawaleza. mukaona utawaleza mudzikumbukira lonjezo limene ine ndanena lonena kuti sindidzawononganso dziko ndi madzi. Ndiye mulungu wakumwamba Genesis chapter 6 anthu adachimwa nafika ponyasa sanakathanso kupirira koma kuwawononga ndi anawononga ndi madzi. Potuluka mchombo cha Nowa anena kuti sadzawononganso ndi madzi koma anthu sanasiye uchimo anapitirirabe uchimo. Ndiye tinaona kuti tiyeni tione kuti mulungu anachita chani. Nafika nthawi ya Sodomu ndi Gomora imene anthu anachimwa monyasa kwambiri monena kuti mulungu sanakathanso kupirira komano tichita chani lero ndio kunena kuti munanena kuti simudzawononganso ndi madzi. Tumuona mulungu wakumwamba akuwononga Sodomu ndi Gomora ndi moto. Tumuona mulungu akuwononga Sodomu ndi Gomora ndi moto ndipo anawononga Sodomu ndi Gomora ndi moto. Nkhani imeneyo inathira pompo ochimwa onse anapsa anawonongeka inathira pompo ndi moto. Pamene timakaona atumu yafotokoza kunena kuti mmene zinachitikira ku Sodomu ndi Gomora muja ndi chitsanzo chimene mulungu wakumwamba anafuna kupereka ku dziko lapansi kuti ndithu sindidzawononganso dziko ndi madzi koma anthu ochimwa ndi oyipa onse ndidzawononga ndi moto. Chitsanzo chomveka bwino ndapereka ku Sodomu ndi Gomora. Ndipo mulungu wakumwamba pakupereka chitsanzo cha Sodomu ndi Gomora anafuna kuti inu ndi ine tizindikire ndi kudziwa kumene tikathere tikapitirirabe kusankha moyo wauchimo. Ndipo tikayang'ana chitsanzo chimene mulungu wakumwamba anapereka lero midzi ya Sodomu ndi Gomora sidakali moto umene unazima unatha anapsa onse anawonongeka ndi kutha. Ndipo nthawi yakumapeto tikawerenga buku la chivumbulutso akunena kuti Yesu Khristu akubwera posachedwa. Yesu Khristu akadzabwera adzayima mlengalenga ndipo lipenga lidzalira ndipo onse amene adzapeze nthawi imeneyo ali amoyo adzasandulizika mkabindi kuvala chisabuni kuvala matupi ena osafanso yayi. Ndipo amene anafa adzadzuka m'manda mwawo ndi matupi ena atsopano ndipo adzachoka m'manda mwawo muja pamodzi ndi amoyo adzakumana mlengalenga ndi kufika onse level imodzi ndi kuchoka pa level imeneyi ndikukafika pamene pali Yesu Khristu. Yesu Khristu akadzatenga anthu amene olungama anafa kalero komanso olungama amene adzapeza amoyo mtsiku limenelo nthawi imeneyo adzanyamuka nawo adzapita kumwamba ndipo onse ochimwa amoyo amene adzapeze adzapha ndi lupanga la mkamwa mwake. Ndipo onse ochimwa amene adzakhala kuti ali m'manda sadzadzukabe adzakhala ali m'manda mwawo omwemo. Ndipo Yesu Khristu adzatengana ndi olungama amenewa ndikupita kumwamba kumene kukakhale phwando la mwana wankhosa limene lidzachitika kwa zaka 1000. Ndipo zikadzatha zaka 1000 adzatsikano Yesu Khristu ndi Yerusalemu watsopano mzinda wopatulikawo olungama onse angelo onse ngakhale Atate mwini ali m'menemo. Ndipo mzinda umenewu udzatsika ndi kudzayimanso mlengalenga ndipo lipenga lidzalira. Ndipo lipenga ili ndi limene limatchulidwa kuti lipenga lachiwiri kapena kuti pamdzukiro wachiwiri. Lipenga ili likadzalira onse amene anafa ochimwa ndipo anali m'manda mwawo mmene Yesu Khristu ankabwera koyamba kaja adzauka. Ndi onsenso amene anapeza ali amoyo aja ndikuwapha ndi lupanga adzaukanso. Anthu onsewa akadzauka adzakhala pamwamba pa dziko lapansili ndipo adzidzakuona mzinda umenewo mzinda wopatulikawo. Ndipo mtsiku limenelo mwina aliyense adzachita umboni kunena kuti inde zonse zimene takhala tikuzimva zikulalikidwa zikuphunzitsidwa ndi zoona. Onanidi mzinda uja ndiwo wayima mlengalengawo, mzinda wa golide, mzinda wokongola mulitali more than 2000 km, umuso more than 2000 km udzakhala ngati kakyubu ka golide, mzinda wopambana, mzinda wokongola. Ndipo mzinda umene uli nawo ma foundation, ma layers a foundation okwana ndi 2 layers 12, mzinda wokonzedweratu kuti
ukakhala capital city ya kudziko lapansi. Mfumu wa Mulungu ndiye mzinda umene udzayima mlengalenga mmene wina aliyense adzaona ndi kuzindikira chimene chikuchitikachi kuti ndithu ndi Mulungu wakumwamba ali ndi anthu ake mmene mwakubwera kuno kudziko lapansi. Ndipo anthu ochimwa pakuona chimenechi Satana mdierekezi adzawanyenga kunena kuti tiyeni timenyane nkhondo ndi mzinda umenewo tiulande ukhale wathu tidzikhala monga mfumu wathu. Ndiye Bible follows kuti ali mkati mokonzetsera kuti amenyane nkhondo ndi mzinda umenewo, moto udzatsika kumwamba kwa Mulungu ndi wanyeketsa. Uyu ndiye Gahena amene ochimwa onse amene onse adakakamira machimo adzapezekemo. Amene ndiye Gahena adzachitikira pa dziko lapansi pano pa nthaka pamene tapondapa, ndiwo moto umene udzadza dziko lonse lapansi kudzawononga china chilichonse. Ndipo Bible lifotokoza kuti adzawononga ochimwa, adzawotcha ochimwa, sadzawasira muzu ngakhale nthambi, sadzasira kena kalikonse, adzawononga munthu. Moto umenewu udzapsa monga mmene umapsera masiku onse mmene ungagwere moto. Ngati munthu ukagwera moto umathama 24 hours, moto umenewu udzathanso 24 hours. Ngati munthu ukagwera moto umatha 2 hours, moto umenewu ndi 2 hours. Moto umenewu ndi wodzawonongera ochimwa monga mmene anawonongera ku Sodomu ndi Gomora. Mkwiyo wa Mulungu umene uli nawo, mkwiyo wa Mulungu umene ali nawo pa anthu a dziko lapansi, pa uchimo umene tili nawo pa dziko lapansi, udzaphera kapena kuti udzathera pa miliri 7 imene tinali nayonso mu maphunziro athu m'masiku amene. Kotero Mulungu wakumwamba moto umene ukubwera ndi wodzawonongera anthu ochimwa. Mulungu wakumwamba sananeneko, sanayankhuleko kuti adzamulanga munthu mpaka nakalekale. Ndithu kufa kumene anthu tikafe ku Gahena, kupsa kumene anthu tidzapse ku Gahena, kukuchokera m'munda wa Edeni pa mawu a Mulungu onena kuti mukadzadya chipatso ichi mudzafa. Ndithu Mulungu wakumwamba sanabise, sananene mopyatira, ananena kuti mudzafa. Sananene kuti ukadzadya mtengo umenewu ndidzakuotcha, ndikukuotchanso, ndikukulanga mpaka muyaya. Ayi, anati udzafa. And the definition of death means ceasing to exist. Kufa ndi kukhala osapezekanso kunja kuno. Ndithu ndi chifukwa chake chimene Yesu Khristu anabwera kudzafa kuno kudziko lapansi, unena kuti iyayi munthu tipatsenso mwayi wina oti akhoza kukhalanso ndi moyo ndikupezeka kuno kudziko lapansi. Ndithu Mulungu wakumwamba sadzalanga anthu, sadzawotcha anthu kumangowotcha mpaka kupitirirabe. Ayi, sananenepo zimenezo mwina mulimonse. Munjira ina imene mungakhulupirire izi ndiyonena kuti Yesu Khristu pobwera kuno kudziko lapansi anabwera kudzalipira ngongole ya inu ndine. Yesu Khristu anabwera kudzalandira chilango chimene inu ndine mmayenera kulandira. Ngati chilango cha inu ndine pa uchimo wathu timayenera kuti tikakhale ku Gahena mpaka na muyaya. Ndithu Yesu Khristu atabwera amenera adzipita ku Gahena, adzikapsa mpaka muyaya, ife tidzipita kumwamba. Koma Mulungu ananena kuti udzafa ndithu. Ndipo Yesu Khristu atabwera anabwera kudzafa ndipo anafa ndithu. Ndithu munthu ngatadzalangidwe mpaka kalekale, Yesu Khristu anafa mawu mwa munthu, ndiye kuti sizinayende. Anakatenga chilango chimene munthu sichimandani simamwenera. Koma ndithu Mulungu wakumwamba sanasempe, sanapoponyetse munthu wochimwa amayenera kufa. Yesu Khristu anafa. Munthu wochimwa ngati amayenera kuyatsidwa mpaka muyaya, Yesu Khristu amayenera abwere adzipita ku Gahena adzikayaka mpaka kalekale. Ndithu tinaona phunziro limene kuti iyayi Mulungu wakumwamba ufumu wake ndi wamtendere, si ufumu onena kuti mudzakhala anthu olimba mitima omadziwa kunena kuti anzathu alikene ngati akupsa asiyeni ndi zofuna zawo ndi zimene anasankha, ife tisiyeni tizisangalala. Ayi, musayiwale buku la Genesis lija, Mulungu wakumwamba anavutika mtima ndi uchimo ochita anthu pa dziko lapansi. Ndithu kumva kuwawa kwa munthu ina aliyense, kandi ochimwa kandi olungama, Mulungu wakumwamba kumamkhudza. Mulungu sangakhale pa mtendere, ena adzizunzika kwina kwake, ena adzisangalala. Zikusoka kulimba mtima kwa munthu wopanda chikondi, kwa munthu wopanda chifundo, chimene Mulungu wathu asali. Ndipo Mulungu zimenezo sananene. Ananena kuti ochimwa adzafa ndithu, ndipo kufa ndi kutha kwa chinthu osapezekanso. Limene tinali nalo phunziro lathu limene limanena kuti tuluka limene ndithu zilipo zinthu mu Chikhristu zimene zinangobuka pa zifukwa zosiyanasiyana, koma sizinayenera kukhala choncho. Tiyeni tituluke kuzikhulupiriro ndi ziphunzitso zonse zimene zili zosemphana ndi mawu a Mulungu. Yeni nayi nalonso phunziro pa tsiku la namba 10 limene limanena kuti posachedwa atseka pa khomo, posachedwa atseka pa khomo. Pamene timaona kuti ndithu mwayi wa chipulumutso umene inu ndi ine tapatsidwa ku dziko lapansi sudzakhalapobe mpaka kalekale. Ndipo mwayi umenewu tsiku lina posachedwa atseka, ndipo autseka inu ndi ine tisakudziwa, tisakuzindikira.
pamene tikuyandikira kufika kumapeto a dziko lapansi, pamene choyipa ndi chinsautso ndi chinkhondo cha Satana njerekezi ndi Mulungu wakumwamba chayandikira kufika kuonekera ku dziko lapansi, ndithu kukhala magulu awiri ya anthu oyima ndi Mulungu wakumwamba, otsatira Mulungu wakumwamba, ndi anthu oyima ndi Satana njerekezi. Ndipo nthawi imene isanafike, Mulungu wakumwamba ayika chizindikiro pakati pa anthu ake, ndipo kayikidwa ka chizindikiro pamene adzibwera pa munthu wina aliyense kudzaona mu nthawi imeneyo. Kodi mu nthawi imeneyo munthu wayima ndi Yesu, mu nthawi imeneyo wayima ndi Mulungu wakumwamba, chimene adakupeza iwe mu nthawi imeneyo usakudziwa, usakuzindikira, ndi chimene mngelo ameneyo adachita. Mngelo ameneyo sakubweretsa chiyerocho chikhala ndinu kale, iyeyo adzangoyika chizindikiro chokenera. Pachifukwa ichi tinenera kuti nthawi zonse tikonze njira zathu, nena kuti mngelo amene akamafika paine atipeze tili anthu oyera mtima, atipeze mayina athu ali m'buku la moyo, ndipo atiyike chizindikiro cha Mulungu chimene chifukwa posachedwali chitsekedwa. Tinali nawo phunziro limene pa tsiku lathu la namba 10 limene timanena kuti posachedwa atseka pakhomo, ndipo tinali nawo phunziro limene limanena kuti thawani mkwiyo wa Yehova, mmene timaona kuti ndithu posachedwa pa dziko lapansi kwa zaka zambiri lakhala likubwera pamodzi, pano ndizikuoneka kuti zikupita kwa kupyano, zikupita kuonera kuti zikhoza kubala zipatso, zikhoza kuonekera kunena kuti dziko lapansili layimadi palokha motsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Ndithu dziko lapansi libwera pamodzi lika malamulo ake likachitidwe lake la zinthu koma kotsutsana ndi Mulungu wakumwamba, ndipo anthu onse okhulupirira Mulungu azunzika khala pa chipsinjo mu nyengo ndi mu nthawi imeneyi pakukana zochitika za dziko lapansi zimene zili zotsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Koma Mulungu wakumwamba sikuti akhala chete ndi kungoyang'anira, nayenso alanga anthu onse amene atalowe mu mgwirizano wa dziko lapansi koma otsutsana ndi Mulungu wakumwamba, ndipo awalanga ndi miliri isanu ndi iwiri. Ndipo ndi chenjezo la Mulungu wakumwamba pakamphindi kochepa pamene tinakoka tikonze miyoyo yathu kuti nthawi imene ikamafika itipeze tili kumbali ya Mulungu wakumwamba. Mulungutu adzateteza anthu ake, adzasamala anthu ake, koma Satana njerekezi sadzateteza anthu ake, sadzasamala anthu ake. Munthu adzazunzika ndi mkwiyo wa Yehova opanda kothawira kwina kulikonse. Ndipo akuti masiku amenewo anchisautso chimenechi, amiliri imeneyi, anthu adzalakalaka imfa zatimbwe masiku anozi zidzasowa. Chimene chitizapha anthu ndi miliri yokhayo. Abale anga, tisamalitse masiku anotsiriza, tisankhe chisankho chathu ndipo tisamalitse chisankho chimenecho. Posachedwa mkwiyo wa Yehova ubwera mu dziko lapansi kamba ka chisankho chonyasa ndi choyipa chimene dziko lapansi akhala likupanga, choyima ndi Satana njerekezi ndi kusankha kutsutsana ndi Mulungu wakumwamba. Mu magawo awiri amenewa, m'magulu awiri amenewa, inu ndi ine tiyime kumbali ya Yehova. Ndithu ndi chenjezo limene Mulungu wakumwamba akupereka kwa ife anthu okhala masiku otsiriza, nena kuti tithawe mkwiyo wake. Mkwiyo mliri sanapangire ifeyi, apangira dziko lapansi ndi zonyasa zake ndi Satana njerekezi ndi anthu ake amene aumitsa mitima yawo ndi kuchimanga kuti ayenda ndi kutsatira Satana njerekezi. Inu ndine muchimenecho titulukemo. Ndipo mtsiku lotsiriza tinali nawo phunziro limene limanena kuti pulumuka ndi moyo wako, umenenso uli mutu wa crusade yathu imeneyi. Ndithu kunena kuti Genesis chapter 19 verse 17 pamene angelo anawatulutsa Loti ndi banja lake, anawawuza kuti takutulutsani Sodomu ndi Gomora, tikukukokani mokokedwa, komano patsalako thamangani nokha, yendani nokha. Ndipo anthu amenewa anathamanga wina aliyense payekha. Abale anga, nkhani ya chipulumutso ndi ya wina aliyense payekha, osasamala kanthu kena kalikonse. Mulungu wakumwamba anakuferani inuyo panokha. Mulungu wakumwamba anapita kumwamba nakakonzerani malo inuyo panokha, ndipo Mulungu wakumwamba amakudziwani inuyo panokha. Ndipo mmene tilowa muchiweruzo kulibe reference ya mpingo, kulibe reference ya abusa, kuti abusa angana ali akubisaka funsa zimenezo akangofunsa kuti munali kudziko lapansi, munali nawo mwayi omva china chilichonse, munali nawo mwayi ochita china chilichonse, munali nawo mwayi opembedza kapembedzedwe kena kalikonse, munali nawo mwayi ophunzitsa china chilichonse, munali nawo mwayi owerenga Bible, munali nawo mwayi ochita china chilichonse. Ndithu chifuniro cha Mulungu ndi ichi, zintchito zanu ndizi zikasemphana ndekuti basi wakugahena wakumoto
chipulumutso tisayendere gulu likuti chani, chipulumutso tisayendere abwenzi abale abanja anga kuti chani, chipulumutso ndiweka, ndipo nthawi yatha wina aliyense athamange liwiro lake limene layikidwa patsogolo pake. Ndithu chipulumutso ndi wina aliyense payekha. Tinabadwa tokha tilibe kena kalikonse, zina zonse ndi zongotithandizira moyo wathu, ndipo tidzafanso tokha tilibe kena kalikonse. Chimene tidzakhale kuti chasintha ndi mbiri, mmene mukabadwa munali ndi mbiri ina, podzafa kudzafanso ndi mbiri ina, ndipo mbiri imeneyo ndi imene idzagwiritsidwe ntchito muchiweruzo, ndipo kumeneko mudzakhalako nokha simudzakhala ndi munthu. Samalirani za chipulumutso chanu, musanyengeke ndi gulu, musadikire gulu. Chitani chimene Mulungu wakumwamba akuyankhula ndi moyo wanu, akuyankhula ndi mtima wanu kuti muchite. Musadikire gulu like ma intercession, musadikire gulu line kuti tisale, musadikire gulu line kuti mwakuti inuyo chitani monga mwakukumbitsa kwanu kuti mufunitsitsa kudapezeka mu ufumu wa Mulungu wakumwamba. Ndithu masiku 12 amenewa tinali tikugawana mawu amenewa. Ndithu Mulungu wakumwamba ndi khumbo lake pamene dziko likufika kumapeto, pamene dziko likufika kokutha, inu ndi ine tibisale mungaka yake, muthanthwe long'ambikalo tibisale mmenemo. Ndi khumbo la Mulungu wakumwamba kuti pamene lipenga lija loyamba lidzalira, akufa omboledwa, akufa amene mayina awo ali m'buku la moyo ndikumauka, inu ndi ine tidzakhala amodzi ouka nawo mumdzukiro umene uja. Ndipo pokhala pathu pano pa dziko lapansi tikonzekere ndi kusamalitsa za chinthu chimenechi. Ndithu crusade imeneyi cholinga chake chinali chimenecho, kukonzekeretsa anthu a Mulungu m'masiku ano otsiriza. Ngati mauthenga amenewa anakupitani mwina pena mmapeza kuti mwapezerani chamkatikati mwayo kanalipo, ndithu mukhoza kuoneranso ngati pano pakubawa, mukhoza kupita mapeji awo mauthenga onsewa alipo, muzikangopanga scroll kumapita musimo muzikapeza atalemba amene munena kuti pulumuka ndi moyo wangu crusade. Mauthenga onsewa mukapeza amene mukhoza kuoneranso, komanso mukhoza kuoneranso ngakhale kupanga download kuchokera pa website yathu ya www.itcministries.com. mukhoza kuonera ndi kupanga download pa ma website pamenepo, komanso mukhoza kuwapeza mauthenga amenewa kuonera, komanso kupanga download kuchokera pa www.planetadvent.com. pamenenso mungakhale ndi mwayi ofunsa mafunso osiyanasiyana, pakungopanga comment pa uthenga umenewo. Anthu osiyanasiyana atha kukuyankhani malingana ndi mmene mwafunsira funso lanu. Ndithu mauthenga amenewa mukhoza kuwapezabe. Ndithu ndi khumbo la Mulungu wakumwamba tikonzetsere pakuti nthawi yapasi pano yayandikira kufika kumapeto. Pamene tafika kumapeto opanga conclude uthenga umene tinali nawo m'masiku amenewa, tipiteno kugawo loyankha mafunso. Tipite kugawo loyankha mafunso. Ndithu anthu munali nawo mafunso osiyanasiyana amene munafunsa mkati mwa Digital Crusade yathu imeneyi, ndipo mafunso anu anali motere, tidziyankha mwachangu kwambiri chifukwa cha nthawi yathu. Funso lina linabwera lonena kuti kodi chilamulo tichisungebe ndi chifukwa chani ife SDA timaphunzitsabe za nkhani yosunga chilamulo. Wina anafunso nena kuti amati chilamulo mungopenda kulimbana nacho ndi zinthu zakalekale, tili mu nthawi ya chisomo, ndi chifukwa chani tikuyenerabe kusunga chilamulo. Kuyambirira madzionera kuti tikamakamba za chilamulo sitikukamba zinthu za ICD, tikukamba za mawu a Mulungu. Ani mmene timaphunzitsana chifuniro cha Mulungu, sinawerengepo baibulo la ICD, sinawerengepo Bible commentary kapena quotation iliyonse yolembedwa ndi munthu ina aliyense. Timangowerenga versi ndi kumakambirana za mawu amene. Kotero tikamakamba za chilamulo cha Mulungu si nkhani ya mpingo koma ndi nkhani ya mawu a Mulungu. Ife ICD tinangozipeza zinthu zokuti zili choncho, ndi kuzikhulupirira, ndi kuzivomereza, ndi kumazitsatira, ndi kumayenda muchiti, kumayenda muchimenecho. Ndithu malamulo a Mulungu si cha ife, malamulo a Mulungu ndi chimene tinachipeza mawu a Mulungu. Ndithu mpingo wathu ngotsatira bwinobwino mbiri yake unayambira ku nthawi yochokera kwa china William Miller. Ndithu nthawi imeneyo
kunali chimene chimatchedwa kuti Great Awakening kapena kuti chitsitsimutso chachikulu chimene chinakhala chikuyenda mu Chikhristu. Kumakhala ngati kwatulutsa mzimu wa chitsitsimutso ku dziko lapansi, anthu amakhudzika kwambiri ndi za mawu a Mulungu ndi kumalalikira. Revival anali kuchitika, anthu anali kutembenuka kubwera kwa Mulungu. Ndiye ma 1800 kapena mzaka za 1800 chakuti ma 1800 kunachitikanso Great Awakening ina kapena kunakhala ngati kuti kwadutsa mzimu wa chitsitsimutso. Ndipo mzochitika zimezi chochitika china kunali munthu wina amene anali wa Church ya Baptist, amene anali mulimi William Miller, amene iyeyonso anakhudzika nawo ndi zauzimu. Ndipo iyeyo anakonda kuwerenga mabuku a ulosi. Anakonda kuwerenga mabuku a ulosi. Pakuwerenga anakawerenga buku la Daniel chapter 8 limene limafotokoza kuti Daniel chapter 8 verse 14 ngati nsabulabwitsa limene limafotokoza kunena kuti pa zaka 2300 kachisi adzayeretsedwa. Iye mukumva kwake ndi kutanthauzidwa kwake atamanga ndithu study ya serious anapeza kunena kuti kachisi amene akudzayeretsedwa ndi kuyeretsedwa kwa dziko lapansi kumene Mulungu adzayeretse dziko lapansi lonseli ndi moto. Ndiye anakhulupirira ndi kutsimikizika kunena kuti Yesu Khristu adzabwera ndithu pakati zaka 2300 zimezi, ndipo anayamba kulalikira ndi kuchiphunzitsa chinthu chimenechi. Nadachira ndi kuchiphunzitsa anthu a mipingo yosiyanasiyana anali kuchilandira chiphunzitso chimenechi ndi amaphatikizika limodzi ndi William Miller. Ndipo zochitika gulu kameneka kanayamba kutchedwa kuti the Millerite movement kapena kuti anthu otsatira ndani, anthu otsatira Miller. Nkhani ije inapitirira kenako anayamba kuwerengetsa madate William Miller anapeza kuti mu zaka za pafupifupi 1843 Yesu Khristu adani abwera. Kenako 1843 zinachitika kuti Yesu Khristu sanabwere. Kenako mmodzi wa mamembala ake dzina la Samueli amene anakhangaliso waonjezera kuti inenso ndawerenga bwinobwino kalenda ya Chiyuda ndi mmene zimakhalira zisonyeza kuti Yesu Khristu abwera mu 1844 mpaka zinafika pokhazikitsika date yonena kuti Yesuyo abwera mu 22 October 1844. Anthu anakonzekera anafalitsa uthenga, anthu ena kwanena, anthu ena kwanyoza, anthu ena kumatembenuka, anthu ena kumatsalira uthenga unapita patsogolo. Pofika mchaka chino ndithu ndimbonena kuti pa 22 October 1844 Yesu Khristu sanabwere. Zitachitika izi anthu analosweka mtima ndowawidwa mtima kuti zachitika bwanji Yesu Khristu sanabwere. Ndipo ena anabwera ku mipingo yawo komanso panabuka magulu osiyanasiyana. Amodzi mwa iwo ndimene linakhala nokumapeto kwake mpingo wa Seventh Day Adventist. Nditu zochitika zimene chitachitika chokhumudwitsa chachikulu chimene chitachitika chimene chimatchedwa kuti great disappointment chitachitika chimenechi panali kagulu kena kanthu kamene kankadabwa kuti koma zizi zachitika bwanji, zatigwera bwanji zochitika zimenezi. Kodi Mulungu sali nafe? Kodi Mulungu watisiya? Kodi Mulungu sakusamala? Koma anayamba kukumbukira kunena kuti mmene tinkalalikira za uthenga umenewo ngakhale waoneka lero kuti ndi wabodza sunakuona iyi pamaoneka mphamvu za Mulungu chifukwa akapempherera anthu akuti anthu amachira. Komanso anthu amene anali onyasa ndi odalika makhalidwe yawo amatembenuka mtima ndikubwera kwa Mulungu. Zimene zinasonyeza kuti ngakhale munali era iyi, ngakhale munali mavuto awawa mzochitika ichichi, Mulungu wamwamba analipo chifukwa anthu sangangotembenuka pawokha, anthu sangangosintha pawokha. Ndi anapeza kunena kuti Mulungu anali nafe, tiyeni tidzilimbikitsana. Ndiye anayamba kulimbikitsanabe, kutolerana, kulimbikitsana, kusadandaule. Mulungu ali nafe, taona ni mwakuti munja, taona ni mwakuti munja, taona ni mwakuti munja. Kufikira nakuti zinavumbulutsika kwa iwo dzera masomphenya kuti Yesu Khristu samabwera kudziko lapansi koma amapita mchipinda chopatulukitsitsa. Kenako anthu amenewo ndi chimenechi analimbikitsidwanso kwambiri. Kenako anakhala pansi mchinthu china chimene iwo anachiona nchonena kuti kuyambira lero tsopano tiyambenso kuwerenga mawu a Mulungu ndipo tiyambe kuwatsatira mawuwa monga mmene akunenera. Ndiye kunali zochitika zosiyanasiyana. Wina akawerenga chinthu china amabwera nacho kugulu kudzachipanga present nanena kuti ine mawu a Mulungu ndamva kutinso tinayenera tidzizere. Ndi amakhala pansi ndikupanga discuss ndikuchiona chinthu chijani kuti I think ndi chikufanana ndi malemba, tiyeni tichitsatire. Chimodzi mwa izo chimene chili sabata. Sabata ndi chinthuso chimene chinangobwera kuchokera mkagulu kameneka, kuchokera kwa Joseph Bates adatha kuwerenga naye malemba napeza kuti ayi munthutu akuyenera kusunga sabata la Yehova. Taonani zimene akunena malemba, taonani zimene akunena malemba. Ndithu tikamasunga sabata anayambitsa zimene mpingo wa Seventh Day C.L. G. White ngakhale simamuna wake James White ngakhale Ellen G. White nayenso kumambiriro anali wa Methodist
amasunga Sunday limene ndipo nkhani ya sabata samaitenga so serious analibenera ntchito kwenikweni amaliona kuti ndilosafunikira koma anaphunzitsidwa ndi kuwuzidwa ndi Joseph Bates pamene nayenso anayamba kuona kuti khangati nkhani ya sabatayi ndiyoona chochitika cha Great Disappointment chimene chinachitika mu 1844 Ellen G. White nkhani ya sabata ndi kuyamba sabata anayamba mu 1846 ndithu patapita zaka ziwiri nayenso Ellen G. White anachita kuphunzitsidwa kotero ife a Seventh Day tikamatsatira sabata ndi kuphunzitsa sabata sitimatsatira zimene Ellen G. White ananena sitimatsatira zimene James White ananena onsewo anali ngati mamembala chabe akaguluka amene kaka muwerenge mbiri bwinobwino mupeza kuti zinali choncho Ellen G. White samene anabweretsa sabata nayenso anachita kuphunzitsidwa kodi Ellen G. White ndamene anabweretsa mpingo wa Seventh Day monga mwa munthu payekha ndi amuna ake aiso nkhani sichoncho Ellen G. White anali membala wakagulu kamene kakandanena kale yamira analalikira kwa anthu osiyana-siyana ndipo kagulu kamene kananena kuti tiye tidzilimbikitsanana mmodzi mwa kagulu kamene anali Ellen G. White komanso anali ndani Joseph Bates amene anali kagulu kamene ndipo Ellen G. White amene anapezeka kuti wapatsidwa mphatso ya uneneri imene anayamba kunena mawu osiyana-siyana napita nakapanga present pakati pa kagulu kamene ndipo gululi linamuyesa monga mmene mneneri akuyenera kuyesedwera ndipo anapeza kuti Ellen G. White anapambana ndi mneneri wa Mulungu ndipo anayivomereza mphatso yake kuti ndichochoka kwa Mulungu nalandira zolembera zake ndi zonena zake kotero ife sitimatsatira Ellen G. White monga motsatira munthu amene anayambitsa mpingo ayi chimodzimodzinso ngati muyang'ane munthu akayambitsa chinthucho chimakhala chake chimakhala m'manja mwake koma ndithu mwayitsatira mbiri Ellen G. White ife a Seventh Day utsogoleri wathu waukulu ndi wa General Conference amene amakhala president wa General Conference ndiye tsogoleri ameneyu amene amakhala wamkulu wa mpingo manonga muyang'ane Ellen G. White mumpeza kuti mpingo wa Seventh Day unakhazikitsidwa mu 1863 mumpeza kuti Ellen G. White mzaka zake zonse anakhala ndi twali wa Seventh Day almost 51 years ali wa Seventh Day koma sanakhalepo president wa General Conference ngati anakhalapo mtsogoleri wa General Conference anali mwamuna ake komanso sikuti amakhala mtsogoleri wa General Conference monga mwini wa chinthu nayenso amachita kusankhidwa ngakhale president woyambirira John Byington amene anali wa Seventh Day sanali James White kapena Ellen G. White chikanakhala chinthu chinali chawo cha anthu awiriwa ndithu utsogoleri wa pamwamba umene unayenera kuyamba ndiwo ndithu akanakhala yowa otsogolera koma Ellen G. White ndi amuna ake anali mamembala chabe amene anadzipereka kugwira ntchito yayikulu kukupanga kuthandizira kuti mpingo wa Seventh Day kufika apa koma sanali iwowa ziphunzitso zonse zimene timakhulupirira ndi kuphunzitsa wina aliyense contribute ndipo ifeyo timakhala nacho pansi ndikuona kuti kodi ichi chikufanana ndi malemba tikavomerezana nacho chimakhala tovomerezeka ndikukhala chiphunzitso kotero ife sitiphunzitsa zotsatira munthu monga mmene ena makambira ife timaphunzitsa Bible chifukwa mmene timalalikira ndikuphunzitsirana sina kutchulirani za mpingo sina kutchulirani buku la mpingo Bible la mpingo kapena commentary ndimalalikira mavesi ambuku la Mulungu ngati mwina kungakhale vuto ndikusamvetsa mwina kwa ife kwa mawu a Mulungu koma sitimatsatira munthu timachiyesa china chilichonse pa mawu a Mulungu ndiye kusunga kwathu kwa chilamulo kakamira kwathu kwa chilamulo si zinthu zimene anatiuza munthu kapena zimene tinangokhala basi ndikuzipeka kuti tikhale osiyana ndi mipingo yonse kapena ndi anthu ena onse ayi ndi chimene tinachipeza mawu a Mulungu ndiye funso lina anthu munafunsa yonena kuti kodi Chisilamu ndi Chikhristu chipembedzo chovomerezeka ndi chiti wina anafunsa funso limene Chisilamu ndi Chikhristu chipembedzo chovomerezeka pamaso pa Mulungu ndi chiti ifeyo monga akhristu kwa ifeyo chipembedzo chovomerezeka ndi cholandilika pamaso pa Mulungu ndi Chikhristu asilamu monga asilamu chipembedzo chovomerezeka ndi cholandilika pamaso pa Mulungu ndi Chisilamu inu ndine tonse ndife alendo kuno kudziko lapansi Baibulo tinalipeza tinachita kuuzidwa Quran analipeza asilamu anachita kuuzidwa zimangotengera conviction ya mtima mwako kapena kuti kukhudziko kwa mtima mwako kuti iweyo ukumva kuti choonadi ndi chiti ndiye amene tinamva kuti choonadi ndi zenizeni ndi Chikhristu tinavomereza Chikhristu nanda Chikhristu
amene anamva ndikuona kuti choonadi ndi zenizeni ndi Chisilamu analandira Chisilamu nachitenga Chisilamu. Chotero Chisilamu ndi cholondola ndi choyenera ndi chabwino kwa iwo amene adapangidwa kumvisi kuti ndi Chisilamu. Chikhristu ndi cholondola ndi chabwino ndi choyenera kwa ife amene tidapangidwa kumvisi kuti ndi Chikhristu. Koma kunena mwandithe kuti cholondola ndi ichi chenicheni ndi ichi akudziwa ndi mwini wakeyo Mulungu wakumwamba, chifukwa kwa ife tonse palibe amene anakwera kupita kumwamba kapena kutsika. Kwa iwonso amene amatha kunena kuti ndinapita kumwamba zilipo umboni weniweni unena kuti kodi anapita ndi kumwamba, chifukwa ngakhalenso Satana amatha kulenga zinthu zotero. Ndiye kunena moti titsimikizirane kuti cholondola ndi chiti chabwino ndi chiti ndikovuta, chifukwa akudziwa choonadi chenicheni ndi chilungamo chenicheni ndi Mulungu wakumwamba. Ndipo choonadi chimenechi ndi chilungamo chimene tidzachidziwa pa tsiku lomaliza Mulungu wakumwambayo akadzabwera ndi kudzapanga review. Chikadzakhala ndi Chisilamu ndiye kuti tonse tidzadziwa kuti chinali chani Chisilamu. Chikadzakhala Chikhristu tonse tidzadziwa kuti chinali chani Chikhristu. Koma lero timangokhulupirira monga mokhudzika chani mtima wathu umene akhudzikira ndi kupita kukalalika chinthu chimenecho anthu akachilandira kapena kuchikana. Kotero amene adziwa choonadi pa zinthu zimenezi ngakhale kuti Khristu kumene tikabwera timatha kutsutsana ndi mpingo umene kulondola ndi mpingo umene kulondola ndi chiphunzitso chiti chimene chilondola ndi chiphunzitso chiti chimene chisali cholondola. Ndithu zonsezi zimayendera chikhulupiriro chako kuti iweyo mkati mwako wamva kuti cholondola ndi chiticho, koma chenicheni ndi chilungamo chenicheni akuchidziwa ndi Mulungu wakumwamba. Ngakhale zili chonchi sitilalikira sitiphunzitsa mokayikira, chifukwa zikhozothekanso kuti chimene ukukhulupirira iwecho ndiye chimene chili choona. Kotero tinayenera kungolalikirabe kuphunzitsana. Zikadzafika kumapeto kwa nthawi ndi pamene tidzazindikire ndi kudziwa kuti choonadi chake ndi chiti. Ndiye pakati pa Chikhristu ndi Chisilamu choona chenicheni akuchidziwa ni Mulungu, ife timangokhulupirira monga mwakukhudzika mtima wathu. Chimodzimodzi ku Chikhristu kuli mipingo yosiyanasiyana, kuli zochitika zosiyanasiyana, zikhulupiriro zosiyanasiyana, zenizeni akuzidziwa ndi Mulungu wakumwamba. Ife tichite zimene mtima wathu tikumva kuti amconvinced kumbali iyi, amconvinced kumbali iyi. Tsiku limene atumwi ankalalikira ankaphunzitsa, mzimu wa Mulungu unali mwa atumwi ankalalikira ankaphunzitsa, ndiye unanyamukanso unkapita m'mitima mwa anthu ndikumakapanga confirm the message which was being preached. Kumakapanga confirm mitima mwa anthu fika na tsiku limenelo anabatizidwa ndi kuphatikizidwa kumpingo anthu okwana 30,000. Si chinthu chapafupi. Mmene atumwi amalalikira, mzimu amene amalalikira mwa atumwi umakavomerezanso uthenga uja mwa anthu omveraja. Umu ndi mmene Mulungu wakumwamba amayendera. Mulungu akatumati munthu nakhala ndi munthu wa Mulungu, munthuyo mzimu umaphatikizira munthumikiwo umakakhudza mitima ya ndani, mitima ya anthu kuti alandire uthenga uja. Kumapeto kwake ndi pamene kudzaoneka kuti kodi zimene zinali zoonadi zenizeni ndi zichizo. Koma so far timangoyendera mmene iweyo mtima wakwatani wakhudzikira. Choonadi chenicheni chotsimizika kuti ichi nde ichi ichi tidzachiona tsiku lotani, tsiku lotsiriza. Ndipo ndi zoonadi tsiku limenelo anthu ambiri adzakhumudwa, anthu ambiri tidzakhumudwa poona kuti zimene tinaziwerengera kuti ndi zoona ndi zothandiza sizinali choncho. Ndithu Yesu Khristu akunena kuti ambiri adzabwera kwa iye mu tsiku limene unanena Yehova, Ambuye ifeyo tinachotsa ziwanda mu dzina lanu, ife tinachita zozizwa mu dzina lanu. Anthu amene wasadzamvetsa kuti ife tatsala bwanji kumwamba, timayembekezera kukapezeka mu ufumu wa Mulungu, timayembekezera kukapezeka kumwamba, komano zatheka bwanji kuti titsale kufikira nakuti adzafuna kudziwitsitsa chifukwa chimene atsalira. Tanthauza kuti chani? Tilipo anthu lero tinatsimikizika ndipo timakhulupirira kuti zimene timachita ndi zolondola ndipo ndi zoyenera, ndipo tilibe conscience kapena chikumbumtima chilichonse kuti kutani tikulakwitsa. Ndipo mphamvu ya Mulungu tikuiona, zozizwa tikuzitani tikuziona, komano tikuchita zinthu zolakwika ndi zinthu zosadani ndi zinthu zosayenera. Zimenezi tidzazidziwa tsiku lomaliza mmene Yesu Khristu akubwera. Ndiye ngati zili choncho munthu ngatani kuti kuyendedi muchoonadi, chifukwa ngati mmene mukufotokozeramo zikhozotheka ndi munthu kuphonya ndikumaona ngati zonse zili bwino. Yesu Khristu kubwera ndikudzakukanira kuti simunkayenda ndi ine, simunali ndi ine, sinakudziwe mponi. Ndithu nkhani imene yabayana ndi yovuta, koma mwina langizo limene ndingapereke ndilonena kuti Mulungu wakumwamba ndi amene amatsogolera munthu ku chipulumutso chake malingana ndi mmene Mulunguyo, malingana ndi mmene munthuyo ali. Mulungu wakumwamba anawuza Anesere kunena kuti mukadzandifunafuna ine ndimundifuna ndi mtima wanu wonse ndithu mudzandipeza. Inu ndi ine Mulungu wakumwamba sitingamupeze. Mulungu amachita kubwera mwa munthu, koma chilipo chimene chimampanga draw Mulunguyo kuti abwere kwa munthu. Inu ndi ine ngati tili ndi mtima ofunitsa kuti Yehova monga ananena
Davidi ndidziwitseni njira zanu, ndifuna ndidziwe mawu anu, ndifuna ndidziwe choonadi chanu, ndifuna ndidziwe njira yanu, ndifuna ndidziwe chifuniro chanu. Ndithu Mulungu wakumwamba mtima umenewo samaunyoza. Tisiye khalidwe lokhulupirira zipembedzo, tisiye khalidwe lokhulupirira kuti ndi chipembedzo cha makolo anga, ndi chipembedzo cha makuti ndimene ndinayambira kandi chipembedzo cha kuntchito. Ayi, tikhale nawo mtima ngati mwathu onena kuti Yehova dziko lonse silidziwa za chifuniro chanu, anthu onse sadziwa za chifuniro chanu. Chifuniro chanu Yehova mmachidziwa ndinu, ndionetseni njira yanu, ndipo ndakonzeka kusintha munjira ina iliyonse imene inu mungafune ine kuti ndisinthe. Mtima umenewo ndi umene Yehova amafuna, ndipo adzadza wa ife nadzipereka. Koma ndithu tilipo ambiri tikuyenda mopoponya, koma tili ndi confidence yonse yonena kuti zonse zili bwino, ndipo tidzazindikira tsiku lotsiriza kuti sizinali bwino. Mwina ndikuthenga ndinu, mwina ndikuthenganso ndine. Mulungu wakumwamba atichitire chifundo chifukwa apa ndipo vuta kupadziwa. Analipo Saulo amene anakhulupirira ndi mtima wonse kuti ndikuteteza mpingo wa Yehova, ndikuteteza ndikugwira ntchito ya Mulungu, anthu awo akusokoneza akapezeketsa ndi ugahena. Koma Paulo sanadziwe kuti ankasokoneza ndiye, kufikira nakuti Yesu Khristu mwini wake modabwitsa anamuonekera. Pamene Saulo anadziwira kunena kuti iyayi ndimaphonya ulendowu, sindimayenda bwino. Ndithu sitonse amene tingakumane ndi chisomo chimene chonena kuti Mulungu wakumwamba akhoza kutisonyezera. Ndipo gulu lambiri limene lidzadabwe pa tsiku lotsiriza kuti Yehova Ambuye zatheka bwanji kuti ife titsale. China chilichonse chimene tinachidziwa tinachichita ndipo tinakonzekera ndipo tinkati zonse zili bwino. Pa chifukwa ichi abale anga tidzidzipereka pamaso pa Mulungu wakumwamba ndi mtima oonadi, osasankha uthenga, osasankha mawu, osasankha kuti Yehova ndikadakonda mukadanena zakuti, ndikadakonda munakamveka makuti. Ayi, tinene kuti ife sitidzoka kanthu, ife sitizindikira kanthu, ndidziwitseni njira zanu ndipo ndakonzeka kukutsatirani. Ndipo Mulungu wakumwamba ine ndikukhulupirira kuti ndikukhulupirika mutakhala ndi mtima umenewo ndi mzimu umenewo akuonetseranyidi njira yake. Zikomo kwambiri ndithu kuti tinali mmodzi maphunziro athu onse amene Mulungu wakumwamba akudalitseni. Monga ndanena kale, mauthenga amenewa mukhoza kuoneranso komanso kumveranso kuchokera pa page imene ya Mibawa. Ndithu maphunziro amenewa ali pa video, komanso mukhoza kuonera ngakhale kupanga download kuchokera pa website yathu ya www.itcministries.com, komanso mukhoza kuonera ndi kupanga download kuchokera pa platform imene ya planetadvent.com, www.planetadvent.com. ndipo pamene mukhoza kupereka mafunso munjira ya comment pa video ina iliyonse. Pa platform imalola kupanga zimene zikusiyana ndi website yathu ya ITC Ministries. Mulungu wakumwamba akudalitseni pamene tikukonzekera kubweranso kwachiwiri kwa Ambuye wathu Yesu Khristu, katitenga kudzikapumula inde ku dziko la mavutoli, ku dziko lotheretsani. Koma dziwani mmene dziko likupita kumapeto, moyo wauzimu utina ndi kupita kotina, inu ndine tilimbe ndi kukhala m'mawu ndi kukhala mpemphero. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Nani ndine Evangelist Resa Mponda. Amen.